I awe ta djaranson, esei ke men ku ta dia ku nos ta presentá bo un otro monumento. Bon bini na un otro edishon di nos Monumentonan, e spil ku ta uni nos pasado i nos presente. Awe nos ta bai konta bo di e molina históriko di Aruba. Nos ta papia aki di Oude Molen. E segmento aki ta unu presentá pa Aruba Investment Bank, e banko ku un kompromiso ku Aruba su futuro. Na aña diesnuebe sinkuenta i nuebe, señornan Palman i Woudenberg a bin na un idea di habri un restaurant den un molina. E eskogensia a bai pa hasi esaki den un molina hulandes ku ta data for di aña diesocho diesinko. Esaki tabata antes un asina yamá poldermolen, trahá na Groningen i despues ku a keda destruí na aña 1897 pa un mal tempo, a rekonstruí esaki. Despues di hopi aña, na aña 1929, pa un di dos biaha e molina a keda destruí pa un mal tempu i un insendio. Despues di e susedido aki, propietario Snelter e tempu aya a duna outorisashon pa manda esaki pa Aruba i asina meneer Steenhuizen a bira e promé i úniko importador di un windmolen for di Hulanda pa nos isla. E molina a yega nos isla riba un djadumingo mainta na komienso di añanan 1960 a bordo di Barn den wafnan di Oranjestad. Mirando ku e molina a bini den pida pida, pa arma esaki bèk den su estado original a kontratá Bohama NV. ku meneer Strien na kabes. Gezaghebber Bujon a pone e promé piedra pa ku esaki riba kuater di mart 1961 i a hasi e apertura ofisial di e molina na komienso di aña 1962. E maneho di e restorant a keda na enkargo di e mesun gerensia di e tempu aya famoso restorant Bali, esta meneer Streinland Ishmat. Awendia nos por observá ku e molina ainda t'ei, ku propósitonan diferente, pero agregando balor na nos historia. Un kos sí, awor e molina ya no ta drai. E segmento aki ta uno ku a keda presentá pa Aruba Investment Bank, e banko ku un kompromiso ku Aruba su futuro. I nos ta invitá bo pa keda pendiente pa e siguiente edishon di nos Monumentonan, e spil ku ta uni nos pasado i nos presente.